Croeso i chi unwaith yn rhagor i'r Myfyrdod hwn. Gobeithio bydd pethau'n gwella yn ystod yr wythnosau nesaf yma nawr. Mwy a mwy o eglwysi yn cyfarfod ac mae reoliadau yn caniatáu fwy a fwy i ddod at ei gilydd mewn mynau o addoliad. Ond cofio'n fod yn ofalus i gadw at wisgo'r mygydau, i beidio â chanu neu defnyddio organ bib ac yn y blaen. Diolch i bob un sydd wedi cadw at y rheoliadau hyn ar hyd y misoedd ac sydd wedi helpu i sicrhau ein bod ni mewn cyflwr sydd tipyn yn well na bydden ni pe buasau ni wedi caniatáu i'r hen feirws yma i gylchredeg. Fe garen ni am ychydig nawr i ystyried Eilunaddoliaeth. Addoli eilunod oedd un o'r pethau dychrynllyd oedd proffwydi yn ei erbyn wrth gwrs a awduron yr Hen Destament yn gyffredinol a'r Testament Newydd fel y gawn ni weld. Mi roedd yr eilunod yma yn bethau hardd iawn. Mae'r archeolegwyr yn dod ar eu traws nhw ac mewn rhai diwylliannau o hyd a chrefyddau o hyd. Mae eilunod yn chwarae rhan bwysig yn yr addoliad ac yn y cysegrleoedd. Hyd yn oed rhai traddodiadau Cristnogol yn credu bod eilunod yn chwarae rhan bwysig iawn mewn addoliad. Ond yn yr Hen Destament mi roedd yna atgasedd tuag at eilunod oherwydd, nid yn gymaint oherwydd y gwaith celfyddydol, y gwaith hardd oedd yn cael ei greu gan linwyr yr eilunod yma, ond oherwydd yr hyn o'n nhw yn ei cynrychioli. Ac o'r dechrau yn deg pan ddaeth yr Israeliad mas o'r Aifft a derbyn y 10 gorchymyn, fel mae awduron llyfrau cynta'r Beibl yn pwysleisio, mae pwyslais ar beidio a gwneud eilunod. Rhaid cofio pan o'n nhw yn yr Aifft oedd eilunod yn bobman wrth gwrs. Mi oedd yn chwarae rhan holl bwysig yn crefydd Pharo a crefydd yr Eifftiad yn gyffredinol. Ac felly mi oedd nhw yn rhan o ddiwylliant yr Aifft. A dyna oedd yn poeni proffwydi'r Hen Destament ac awduron eraill. Oedd y diwylliant, oedd yr eilunod yma yn ei cynrychioli. Y ffordd o feddwl oedd yr eilunod yma yn ei cynrychioli. Beth yn nhw yn mawrygu, beth yn nhw yn rhoi pwys mawr arno. Ac oedd rhain yn cael ei cynrychioli gan yr eilunod yma. Ac yn aml iawn o'n nhw'n cynrychioli pethau gweidlyd iawn, nhw'n cynrychioli pethau creulon tu hwnt, gormesol ac ati. Ac mi roedd y chwedlau a'r storïau yn mynd gyda'r diwiau yma oedd yn cael eu cynrychioli yn rhai hynod iawn o weidlyd. Nawr, oedd hynny yn groes i feddwl yr Iddew am y dwyfol, ffordd nhw'n gweld Duw. Ond nhw ddim yn gweld y dwyfol yn yr un ffordd ac oedd yr Eifftiad yn gweld y dwyfol. Felly mae nhw yn pwysleisio ffordd gwahanol tu hwnt i feddwl am Dduw. Ac mae Duw yn anweledig. Ac felly does dim angen gwneud eilun ohono fe. Achos pa bynnag eilun y newch chi ohono fe, bydd e'n anigonol ac hefyd yn gelwyddog. Oherwydd mae e'n rhannol a bydd e'n gallu cyfleu y dwyfol. Felly oedd peidio gwneud eilunod yn rhan bwysig iawn o'r grefydd Iddewig a'r diwylliant Iddewig fel oedd e'n datblygu ar ôl y madel a'r Aifft. Ond mi roedd yr Israeliad a'r Iddewon
yn mynd ar ôl eilunod yn peth ar cenhedloedd eraill. Ac oherwydd gyda rhai o'r eilunod yma oedd yna lot o bethau oedd yn gwneud i bobl dimlo'n braf, gwneud i bobl dimlo'n dda, yn dyfe, lot o sport, falle partian yn y deml, orgies yn y deml ac yn y blaen. Ac mi roedd pobl yn cael ei denu at yr eilunod yma. Ac i ni'n cael condemniad o hynny o hyd ac o hyd gan y proffwydi. Dyna yw'r duedd, chi'n gweld, yw bod pobl yn gwneud eilun mas o'r hyn sydd yn gwneud iddyn nhw deimlo'n dda, deimlo'n braf. Eilunod yw bethau sydd yn bodoli mwyn gwneud pobl i deimlo yn well. Mi roedd y proffwydi yn sylweddoli mai nid just pethau gweladwy mewn temle yw eilunod, ond bod yr eilunod yma'n rhywbeth sydd yn halonnau pobl. Y pethau hyn sydd yn gwneud ni i deimlo'n braf. Ac mae e'n drenu yma yn y ffydd Gristnogol hyd yn oed. Mae rhai pobl yn troi y ffydd Gristnogol i fod yn rhywbeth sydd yn gwneud pobl i deimlo yn braf, yn unig. Mae'n dda o beth os oedden ni'n teimlo'n dda oherwydd yn bod ni yn addoli ac oherwydd yn bod ni'n dilyn Iesu, ond nid mwyn i ni deimlo'n braf y mae Iesu yn rhoi'r hyn cyngor y mae yn ei roi. A'r arweiniad y mae yn ei roi. I ni'n teimlo'n braf, yn sgil y ffaith yn bod ni yn i fyddhau i Iesu. Mae hynny'n gwbl wahanol i'r hyn oedd yn digwydd. Yng nghyfnod Iesu ac yng nghyfnod y Testament Newydd, mi roedd yna lot o grefyddau. Pobl yn camddeall beth oedd yn digwydd yn y cyfnod hwnnw'n aml iawn. Pobl yn meddwl bod y paganiad yn bobl ddigrefydd. Mor anghywir yw hynny. Mi roedd y paganiad yn y cyfnod hwnnw yn bobl grefyddol tu hwnt o grefyddol. Ac yn rhith y crefyddau mi roedd yna hyn. Mae ysgolheigion dyddiau hyn yn ei alw'n crefyddau cyfrin. A yn y crefyddau cyfrin hynny, y mystery religions, yn y crefyddau cyfrin hynny, mi roedd pob math o bethau ecstatic yn digwydd. Mi roedd pobl yn cael mynd mewn i wahanol ddirgelion ac yn mynd mewn i sefyllfa lle bydden nhw'n cael i gwefreiddio a rhyfeddod y grefydd, yr hyn oedd y grefydd o'n datgelu iddyn nhw. Oedd o gyfrinachol iawn hefyd, nhw ddim fod i rannu pethau gyda bobl eraill, a chymod oedd e'n hefyd yn hynod o neilltuol i rai pobl oedd yn cael eu hachub o dan drema. Oedd y crefyddau hyn yn cynnig bywyd tragwyddol i'w harddelwyr. Oedd dim ond iddyn nhw gredu yn yr hyn oedd yn ddirgel. Crefyddau fel Mithraeth, crefyddau fel crefydd cyfrin Eleusis yn Ngwlad Groeg. Crefyddau bydde Paul yn gyfarwydd iawn â nhw. Nawr, nid dyna beth yw pwrpas y ffydd Cristnogol. I ni'n mynd nôl i'r Hen Destament. Mae proffwydi'r Hen Destament yn gweld rhywbeth llawer mwy na'r teimlo'n braf yma. A dyma beth mae Ezekiel yn dweud, yr enghraifft. Rhywbeth sydd yn perthyn i'r galon yw'r eilun sy'n cael ei addoli. Daeth rhai o heniriaid Israel ataf ac eistedd i lawr o'n blaen. A daeth gair yr arglwydd ataf a dweud, fab dyn, mae'r dynion hyn wedi codi heilunod yn eu calonnau, ac wedi gosod i tramgwydd pechadurus o'i blaenau. A dawa fyddent ymwofyn am i o gwbl, felly llyfara wrthynt a dywed, fel hyn y dywed yr arglwydd ddiw.
pan fydd unrhyw un o di-Israel sydd wedi codi eilunod yn ei galon ac wedi gosod i drangwydd pechadurus o'i flaen yn dod at proffwyd, bydda fi yr arglwydd yn ei ateb fy hunan, yn ôl i holl eilunod. Gwnaf hyn mwyn cydio yng nghalonnau ti Israel, gan ei bod i gyd wedi ymddieithrio oddi wrthyf trwy ei heilunod. Yr hyn mae Eilun yn gwneud yw dod yn traddodiad Iddewig, dod rhwng y person, yr addolwr a Duw. Mae'r Eilun yn cymryd teyrgarwch yr addolwr ac ati. Nawr, dyna oedd y proffwyd Ezekiel yn y fannon yn deall ynglyn ag eilunod. Rhywbeth llawer mwy na just delwe gweladwy oedd yr eilunod hynny. Ac mae Paul wedyn ni yn mynd a datblygu hynny. Ac mae e'n pwysleisio yr un peth. Ac mae e'n dweud yn y drydedd bennod o'i lythyr at y Colosiaid. Rhowch i farwolaeth felly. Yr rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar. Anfoesoldeb rhywiol, amhyrdeb, nwyd, blis a thrachwant sydd yn eilunaddoliaeth. Mae'r pethau hyn yn eilunaddoliaeth. Nawr, yn y traddodiad Cristnogol fel mae'n datblygu yn arbennig o ddeardydd Awstyn, mae yna rhyw obsesiwn wedi bod am bwyty rhyw, wrth gwrs. Ac mae'n dal i reoli y ffordd yma'r eglwysi o bob traddodiad yn gweithredu y dyddiau hyn hefyd. Ac mae'n esbonwyr fel pethau nhw yn ystyried yr hyn yma Paul yn sôn amdano fan hyn fel pethau rhywiol yn unig. Mae'r cyntaf, wrth gwrs, yn amlwg, anfoesoldeb rhywiol yw'r peth cyntaf mae'n cyfeirio ato. Ac yna mae'n sôn am amhyrdeb, nwyd wedyn ni, blis a thrachwant. Nawr, gyda'r anfoesoldeb, wrth gwrs, a nwyd a blis, mae'r un yn swnio fel pethau gysylltiedig a rhyw. Ond amser chi'n dadansoddi'r geiriau mae Paul yn defnyddio yn y Roeg, does dim rhaid i priodoli nhw i ryw o gwbl. Maen nhw'n sôn am bethau eraill. Er enghraifft, mae amhyrdeb yn gallu cael ei gyfieithu hefyd fel bydreddi. Amhyrdeb nid yn unig corfforol, ond amhyrdeb moesol yn ogystal. Casineb, dialedd, a mae'r holl bethau hyn yn amhyr, a pethau sydd angen i carthu mas o'r galon i'r awydd i'r pethau hyn. Gwyn i byd y rhai pyr o galon. Cathros yw'r gair Groeg sydd yn atgoffa ni o'r gair carthu, ynddo fe? Cael gwared ar y teimladau hyn. Nid teimladau rhywiol, mae'n cyfeirio atyn nhw o reidrwydd, ond teimladau o bob math. Ac yna mae'r gair nwyd, mae Bible.net yn gyfieithu yn chwant, ynddo fe? Pathos yn y Roeg. Pathos sydd yn rhoi'r gair Saesneg pathetic, ynddo fe? Gorhoffter o rhywbeth. Gorhoffter ac i ni'n byw mewn diwylliant o orhoffter. Gorhoffter o chwaraeon. Ac ni'n gweld hynny'n dod i'r brig nawr y dyddiau hyn gyda'r Euros ac yn y blaen. Gorhoffter o gerddoriaeth. I ni'n byw mewn byd lle mae'r gerddoriaeth yn barhaus yn cael ei chwarae a pobl yn bolon rhoi lan pethau chen mwyn y gerddoriaeth hynny. Mae'r gorhoffter hynny yn amlygu hunan. Nawr, pidwch cam ddeall, mae chwaraeon yn chwarae rhan pwysig iawn yn y gymdeithas. Cymdeithas ni yn enwedig chwaraeon ar lefel plant yn cyd chwarae yn lefel cymunedol ac yn y blaen. Chwaraeon proffesiynol i fi ddim mor sicr am rheini, ond
y chwaraeon ar y lefel yna yn hynod iawn o bwysig. A hefyd cerddoriaeth. Mae cerddoriaeth yn grefft hynod iawn o bwysig. Ac diolch i Dduw am gerddorion da sydd yn cyfoethogi yn bywydau ni. Ond y gorhoffter sydd yn poeni Paul a poeni eraill hefyd. Mae e'n mynd yn obsesiwn i bobl. Mae bobl yn byw ar ei fwyn. Mae pobl yn rhoi lan pethau mwyn dilyn yr obsesiwn yma sydd ganddyn nhw. Ac mae e'n beryglus wrth gwrs, yn hynod iawn o beryglus. Ac mae angen i ni fod yn ofalus iawn wrth ein bod ni yn dilyn y bethau hyn. Nid dim ond chwaraeon ac cerddoriaeth, ond mae'n lu o bethau eraill wrth gwrs sydd yn gallu cael ein teyrngarwch ni. Ac mae hynny yn eilunaddoliaeth. Mae'n eilunaddoliaeth oherwydd ei fod yn addoli y creawdig, yr hyn sydd wedi cael ei wneud yn hytrach na'r Creawdwr. I ni'n caniatáu i'r creawdig i reoli ein bywydau ni. Ac nid y Creawdwr. Ac yna mae tuedd, mae blis yn trachwant a blis, y tuedd yr ysfa am yr hyn sydd yn ddiwerth. Yr ysfa am yr hyn sydd yn wneud niwed. Ond eto mae yn rhoi pleser i bobl. Mae'n gwneud bobl deimlo'n braf. Ac ni'n mynd ar ôl y pethau sy'n gwneud ni deimlo yn braf. Ac mae'n troi'r pethau hynny yn eilunod. Chi'n gwybod mae pobl yn cymryd cyffuriau pam? Achos bydd yn gwneud nhw deimlo'n braf. Pobl yn cymryd alcohol. Pam? Neud nhw deimlo'n well. Neud nhw deimlo'n braf. Ac mae hyn yn wir am gymaint o bethau mewn bywyd sydd yn gwneud ni i deimlo'n well. Mae ariangarwch, y cybydd a cyfrif arian yn ei wneud iddo fe deimlo'n braf, i deimlo'n well. Mae trachwant o bob math yn wneud i bobl i deimlo'n braf, amser bod nhw'n llwyddo i gael yr holl bethau yma. Mwy na'i siar o bethau, neu nhw deimlo'n braf, deimlo'n well. Ac mae'r rheini yn troi'n eilunod, a pobl yn byw er eu mwyn nhw, ac yn rheoli eu ffordd nhw o fyw. Dyma beth mae Paul yn galw'n eilunaddoliad, yr holl bethau hyn. Ac mae'n rhaid i ni fod yn hynod iawn o ofalus mewn bywyd a gofyn am nerth i allu gwrthsefyll y demtasiwn a ganiatáu i'r bethau da, bethau angenrheidiol, ond i droi yn bethau ni'n ei haddoli, yn eilunod i ni yn ei haddoli. A mae angen i ni frwydro yn erbyn y demtasiwn hynny. A gofynnwn am nerth Duw i wneud hynny. Helpa ni o Dduw, i allu ymwrthod â phob demtasiwn, i droi'r hyn i ni yn ei hoffi, yn eilun, ac i'w addoli. Helpa ni yn enw Iesu, yr unig ddelw sydd sef y delw ohono ti, sy'n werth i addoli. Amen.